Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku Ketua Forum Kerukunan Umat Beragama atau FKUB Kabupaten Kediri, pertama menyampaikan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat Kabupaten Kediri dan aparat keamanan KPU serta Bawaslu Kabupaten Kediri atas pelaksanaan pemilu serentak 2019 yang terselenggara dengan aman dan kondusif. Kedua, kami menolak cara-cara inkonstitusional, kekerasan, dan anarkis kepada tahapan pemilu 2019. Ketiga, kepada masyarakat saya himbau untuk bersabar menanti hasil keputusan resmi dari KPU pada tanggal 22 Mei 2019. Mari kita bersatu kembali, jaga kerukunan untuk berbangsa dan bernegara. Semoga Indonesia menjadi negara yang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.